Փետրուարի 11-ին սիրահարների տօնի կապակցությամբ կը կայանայ շքեղ ճաշկերոյթ պարահանդէս։ Ամբողջ երեկոյի ընթացքում դուք հնարաւորութիւն կ'ունենաք վայելելու սիրուած երգիչներ Արմէն Ալոյեանի եւ Շիրազի անզուգական ձայները կենդանի երաժշտութեան ներքոյ։ Ինչպէս նաեւ DJ։ Մուտքի նուէր ընդամէնը 55 դոլար, շամպայն, գինի եւ համեղ ուտեստներ ներառեալ։ Երեկոն կը կայանայ Deluxe Banquet Hall-ում։ Շտապեցէք։